ใครสงสัยเนี่ยให้กดที่ยกมือนะครับตัวนี้สิ่งที่นักศึกษาจะต้องทำนะครับวันนี้ต้องเข้าไปเช็คชื่อก่อนอันดับแรกนะเช็คชื่อ submit attendance ตรงนี้นะเข้าไปตรง attendance แล้วก็ submit นะครับก็ต่อมาก็ให้ดาวน์โหลดstudent book นะ student book แล้วก็ workbook level 1นะ student book มันจะมีอยู่ทั้งหมด16 บทนะครับ16 บทแล้วเราจะเรียนแค่8 บทอันนี้เป็นอังกฤษ1ถ้าอังกฤษ2ก็เรียนจากบทที่9ไปเริ่มเรียนจากบทที่9ไปถึงบทที่16นี่คืออังกฤษ2นะครับworkbook ก็เหมือนกันนะครับ workbook ก็คือทำจากบทที่1ถึงบทที่8นะครับทำบทที่1ถึงบทที่8ดาวน์โหลดออกมานะครับหลังจากนั้นปริ้นนะครับปริ้นเป็นไฟล์ถึงบทที่8แล้วก็ทำใน workbook นะครับ workbook อย่างเดียวทำเสร็จแล้วก็เอามาส่งนะครับส่งที่วิไลนะครับหรือถ้าทำใน Microsoft Word ได้ก็ดีนะครับส่งเป็น workbook ใน Microsoft ในช่องส่งassignment นะครับส่งงานนะทีนี้มี2 ช่องทาง1ส่งนอกเว็บใครส่งในเว็บไม่ได้ก็ส่งนอกเว็บนะฮะส่งนอกเว็บก็คือวันที่มาเรียนเขาจะเริ่มวันที่1เป็นต้นไปนะเราก็คงจะได้มาเรียนเป็นปกติก็เอามาส่งที่อาจารย์อยู่ชั้น4อยู่ห้องสมุดนะครับชั้น4ห้องเล็กๆริมทางห้องน้ำนะครับจะเป็นห้องกระจกนะครับครูจะอยู่ที่นั่นก็เอามาส่งได้อันนี้งานนี่จะพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นี่คือท่านสตัดดี้ด้วยตัวเองนะครับพรุ่งนี้เพราะว่าไม่มีในตารางนะเอาดาวน์โหลดตัวนี้ไปแล้วเสาร์อาทิตย์ก็ทำให้เสร็จนะแล้วก็เราจะได้มีเวลาทำศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้ววันจันทร์เราก็จะมาทบทวนพอวันอังคารเราก็จะสอบนะโอเคนะครับใครไม่ได้ยินมีไหมถ้าไม่ได้ยินเนี่ยส่งเสียงหน่อยนะครับส่งเสียงโดยการแชทมาก็ได้นะแชทมาว่าเป็นยังไงถ้าไม่ได้ยินแชทระบบเสียงเป็นยังไงนะแชทมาทีนี้ระบบเสียงเป็นยังไงให้แชทมานะครับถ้าใครไม่ได้ยินอะไรก็ว่ากันไปโอเคนะครับ
เรามาเริ่มเรียนเลยทีนี้อันนี้เป็นบทสุดท้ายนะครับที่เราจะเรียนในอังกฤษ1นี้นะครับถ้าอังกฤษ2ก็จะเป็นบทที่9เราก็จะเริ่มให้ส่งงานที่นี่นะครับส่งงานตรงนี้นะครับส่งงาน send assignment unit 8 zoom meeting เวลาเข้ามาท่านเช็คชื่อแล้วท่านก็เข้าตรงนี้นะมันก็จะไปที่ zoom นะทีนี้เราเริ่มเรียนExercise 7, Unit 8, Part 2, Interchange 1, Exercise 7, Snapshot. Common complaints about neighbors. If you have neighbors, you have complaints, statements about problems. Complaints, to tell problems about people. General complaints, general problems about your neighbors. Neighbors, people who are living next to you, next by inhabitants. Number 1, look at the picture. Dog. The dog makes a lot of noise. The dog barks. And this is night. Noise. My neighbor's dog barks all night. My neighbor always has loud parties. Noise. My neighbor's dog barks all night. My neighbor always has loud parties. Look at the picture here. You see what people are singing, dancing, have a lot of noise. This is night. Second picture. มีงานปาร์ตี้เสียงดังนะครับ The problem of privacy. The kids here are playing in the yard. This is the yard, the house yard. They're picking up the flowers. They're having fun. Another kid, another child is what is listening. Is listening to his neighbors. He's spying. The kids next door always play in my yard. They play in the yard. My neighbor visits every day. It's too much. Every day, my neighbor comes. He knocks the doors and visits me every day. Third problem. เด็กๆเข้ามาเล่น A lot of cats. เสียงดังนะครับ A lot of cats. Animal problems. My neighbor's cats go everywhere. The cats go everywhere. My neighbor has 6 dogs. It's a zoo. My neighbor has 6 dogs, so this is like a zoo. Problem number 4. Look at the picture. House, not clean. The yard is not clean. A lot of mess. Chaos. Garbage. Cleanliness. My neighbor has garbage in his front yard. So my neighbor has garbage in his front yard. My neighbor never cuts the grass. My neighbor never cuts the grass. He didn't cut the grass. The grass. He never uses landscaper to landscape the garden, to make the garden clean. First question.
Do you ever have any of these complaints? Which ones? Do you have any of these problems? Which one do you have? Noise. The street is always noisy. There are a lot of cars. It's too crowded. Animal problems. My neighbor has different watching dogs. Cleanliness. Some people throw garbage in the street. What do you do when you have complaints? If you have a problem like this, what would you do? If I have a problem, I'll call the police. บางทีถ้ามีปัญหากับเพื่อนบ้านก็เรียกตำรวจนะครับ Exercise number 8. Look at the picture. What do you see? A young lady. Where is she? She's in the balcony. She's calling someone. She has a telephone, a mobile, a cell phone. Cell phone, mobile. She's talking to someone. balcony คือระเบียง What's the บ้าน view? A lot of cars, street, different buildings, barber shop, coffee shop. And she's very happy. Conversation. นี่ให้ฟัง It's บทสน pretty ทนา safe. Pretty safe, very safe. Listen, practice. Let's start to listen. Listen and practice. How do you like your new apartment? I love it. It's downtown, so it's very convenient. Downtown? Is there much noise? Oh no, there isn't any. I live on the 5th floor. How many restaurants are there near your place? A lot. In fact, there's an excellent Korean place just around the corner. What about parking? Well, there aren't many parking garages, but I usually find a place on the street. Is there much crime? No, it's pretty safe. Hold on. That's my car alarm. I'll call you back later. hold on คือคอยนะครับ wait hold on First question. What about Nick and Bam? What are they talking about? They're talking about Pam's new apartment. Pam has moved a new apartment. พามย้ายมาอพาร์ตเมนต์ใหม่ Where is Pam's new apartment? It's downtown, so it's very convenient. อยู่ในเมืองนะครับ Convenient, suitable. คือสะดวกสบาย Nearby. convenient Is there much noise? No, there isn't any. Why? Because Bam lives on the 5th floor. Her apartment is on the 5th floor. Apartment, flat. อพาร์ตเมนต์คือ flat How many restaurants are there near her flat? A lot. restaurant นะครับ restaurant ก็ But the best restaurant is a Korean restaurant. There's an excellent Korean place just around the corner. What about parking? There aren't many parking parking garages. คือที่จอดรถนะครับ There aren't many parking garages. But Pam usually finds a place on the street. Is there much crime? Crime here doesn't mean a crime, one crime. No. Crime means criminology. Is the place safe or not safe? Secure or not secure? No, it's pretty safe. It's very safe. very safe นะ pretty safe แปลว่าปลอดภัย What มาก happens during the phone call? During the phone call, Pam hears her call alarm. hang up the phone แปลว่า So she hang เลิก up. เลิกคุยสนทนา She hang วา up ง the สาย phone.
วางสายนะครับ It means that the new neighborhood is not safe. Exercise 9. Grammar focus. Quantifiers. How many and how much? Count. อันนี้grammar focus จะกล่าวถึง quantifier ก็คือปริมาณนะครับปริมาณจำนวนเราจะถามว่า how many กับ how much ใช้ยังไงนะ how many ใช้กับนามที่นับได้นามที่นับได้นะจะมี s ข้างหลังนะนามที่นับได้ส่วนมากจะมี s อยู่ข้างหลังhow much ใช้กับนามที่นับไม่ได้นะนามที่นับไม่ได้เป็นยังไงบ้างนะนามที่เป็นมวลสารเช่นน้ำอย่างเงี้ยถ้าเราจะนับก็ต้องนับเป็นขวดนะข้าวอย่างเงี้ยนะทรายพวกนี้ที่เป็นมวลสารทั้งหลายคือ how much how much money much เวลาถามราคา how much นะเพราะฉะนั้นเวลาถามตัวนี้แปลว่ามากเท่าไหร่นะตัว how แปลว่าเท่าไหร่ถ้าเราเอา adjective ตามด้วย adjective นี่มันจะแปลกลับหลังว่ามากเท่าไหร่นะอันนี้ก็มากเท่าไหร่แต่ใช้ต่างกันตรง how much กับ how many นะ how many ถ้าถามราคาว่า how much how much does it cost ราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้ how many restaurants how many people how many people นี่ไม่ได้เติม s นะ people มาจากคำว่า person นี่คนเดียวคำ people คนหลายคนman เป็น men อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าregular noun มันเป็นคำที่เปลี่ยนรูปไปเลยนะนามที่เปลี่ยนรูปถ้าเป็น regular ก็เติม s ธรรมดาแต่ถ้าไม่ตามแบบเราต้องจำอย่างเดียวนะ man เป็น men woman women นะmouse lice นะเหาmouse mice หนูหลายตัวเป็น mice อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี้จะมีกฎของไวยากรณ์อยู่นะครับเราพิมพ์เข้าไปคำว่า quantifier ใน Google เขาก็จะมีมาให้เยอะแยะนะ study ตรงนี้ด้วยนะทีนี้ are there แปลว่ามีนะ are there ตัวนี้แปลว่ามีนะมีแล้วตามด้วย restaurant เวลาถามตัวนี้จะเป็นพิเศษว่ามีอันนั้นมีอันนี้ไหมมีลอยๆขึ้นมานะเวลาถามมีอัน have แปลว่าเจ้าตัวเองเป็นคนมีเช่น I have a lot of money ฉันมีเงินเยอะเนี่ย I have ตัวนี้ใช้ have ถ้าพูดขึ้นมาลอยๆว่าthere is a lot of money นะมีเงินอยู่บนถนนไม่มีเจ้าของนะเป็นเงินที่วางนี่ there are ถ้า there are เนี่ยจะใช้กับ many นะแต่ถ้า there is ใช้กับ much นะครับใช้กับ much หรือถ้าเป็นคำถามก็เอา is ขึ้นหน้า is there much crime มีฆาตกรเยอะไหมมีอาชญากรรมเยอะไหมอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ให้เอา is ขึ้นหน้านะ is there อันนี้ก็ are there many restaurants ตอบ yes หรือ no เท่านั้นนะทีนี้เราจะต้องตอบเป็นจำนวนและ quantifier ถ้ามากก็บอกว่า yes there are a lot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  เวลาพูด there are a lot
yes there are a few there are a few ถ้าตอบ no no there aren't many no there aren't อ่านว่า aren't ออกเสียงคล้ายๆป้านะ aren't no there aren't any ใช้ในประโยคพิเศษนะ any มีบ้างไม่มีเลย no there are none there are none นี้ไม่มี not นะครับ none แปลว่าไม่มีอะไรเลยนะตัวนี้แปลว่าไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นไม่มี not ตรงนี้นะ there are none ไม่มีอะไรเลยนะครับก็ there is none ก็เหมือนกันไม่มีอะไรเลยนะพอมาใช้ทางด้าน much none เขา now ที่นับไม่ได้ก็คำว่า a few เป็น a little แต่ถ้าสำเนียงอเมริกันจะออกเสียงเป็นตัว the เป็น a little นะ a little เป็นตัวดอเด็กไปแต่ไม่ใช่ดอเด็กนะเป็นตัว the นะเป็น little a little there is a little นะนอกนั้นก็ many เป็น much นอกนั้นก็จะเหมือนกันโอเคนะครับต่อ Nouns. Are there many restaurants? Yes, there are a lot. Yes, there are a few. No, there aren't many. No, there aren't any. No, there are none. How many restaurants are there? There are 10 or 12. Non-count nouns. Is there much crime? Yes, there's a lot. Yes, there's a little. No, there isn't much. No, there isn't any. No, there's none. How much crime is there? There's a lot of street crime. How many and how much? Count nouns and non-count nouns. นั้นแปลว่า Countable ไม่นะ nouns and uncountable nouns. เรานับได้และนับไม่ได้ Count nouns, pens, cars, chairs, computers. Count nouns, we have S, plural. I can count 1, 2, 3. Non-count nouns, rice, water, singular นะไม่เติม coffee, S นะครับ tea. These are non-count nouns. Count and non-count nouns. Count nouns. Count nouns. Count nouns or countable nouns are nouns that I can count. 1, 2, 3, 4, 5. They have plural with S. They have plural. Club, clubs. A bus, buses. Restaurant, restaurants. A car, cars. Count nouns have plural with S or ES. count now หรือ countable now อันเดียวกันนะครับ uncountable We have non-count nouns and count nouns. Now, to remember, a non-count noun cannot be plural. We use it อัน like นี้ a เป็น singular noun. singular But count nouns can be plural. They can be singular or plural. But count Plural. nouns have the possibility to be plural. And this is important for today's grammar. อันนี้เป็น So เอก let's พจ look น์ at some examples พหูพจน์ of non-count nouns. Crime is a non-count noun. Traffic is a non-count noun. Pollution is a non-count noun. Public transportation is a non-count noun. And noise is also a non-count noun. Notice we cannot make these words
plural. We always use them in the singular form. Now, examples of count nouns. For example, parks. Notice it's plural. It can be singular, but it can also be plural. So it's a count noun. Singular Also, ก็ได้ restaurants plural ก็ได้ is a count noun. Businesses is a count noun. Bus stops is a count noun. And cars is a count noun. So, remember, non-count nouns cannot be plural. We use them like they are singular. Count nouns have the potential, the possibility to be plural. So, we looked at some city vocabulary for non-count nouns and count nouns. Here are some more words related to the city with non-count nouns and other count nouns related to the city. Take a moment to look at the ones that you don't recognize as count nouns and non-count nouns. Okay, today's grammar is quantifiers. In quantifiers, it's important to know what is a non-count noun and what is a count noun. First, let's look at the non-count nouns. For example, much. Much is a quantifier we use for non-count nouns. We also have a lot of, a little, not much, not any, and none. These are quantifiers for non-count Quantifier คือ nouns. ปริมาณ Now it's time for the count nouns. We have many, a lot of, a few, not many, not any, and none. Now, let's look. The ones that are different. Much is for non-count nouns, and many is for count nouns. เขานาเขาใช้ many We also have a little a lot of for non-count นี่ nouns ใช้ and เหมื a อนกัน few for count nouns. Also, not much for non-count nouns and not many for the count nouns. The ones they have in common are a lot of and a lot of, not any,ถ้ามีดอก none, จัน and หมายความ none. ว่าเหมือนกัน So the ones to remember are the ones that are different. Much, many, a little, a few, not much, and not. Are there many? Are there many supermarkets around here? Yes, there are a lot. Yes, there are a few. No, there aren't many. No, there aren't any. No, there are none. Are there many? Plus count now. Are there many supermarkets around here? มีซูเปอร์มาร์เก็ต Are there many cinemas around here? Are there any movie theaters around here? Are there any malls around here? มีโรงหนังมากไหม Answer: yes, there are a lot. Many becomes a lot. Yes, there are a few. No, there aren't many. No, there aren't any. No, there are none. So I have here 5 answers. All of them are correct. Are there many? Are there many plus a count noun? Count noun, countable noun. Yes, there are a lot. Yes, there are a few. No, there aren't many. No, there aren't any. No, there are none. Many? Question. Answer. A lot. A few. อันนี้ Negative. โครงสร้าง Not many. Not any. None. Many in question. Answer. A lot. A few. Not many. Not any. None. How many? How many plus count noun? How many students are there? There are 10. There are 10 students. How many students are there? That means how many students are in the class? There are 10 students. How many plus count noun are there? Answer: there are plus number. Like 10, 12, 15.
ก็อาจจะตอบอย่างเต็มก็ได้ 10 How many students flats are in the building? There are 20 flats. There are 20 apartments. Flats, apartments. Non-count nouns. Non-count nouns or uncountable nouns. นาวที่นับไม่ได้ Uncountable nouns. Non-count nouns. Nouns that I can't count. I can't say 1, 2, 3, 4. Water. You can't count water. Parking. Parking. Traffic. Crime. Crime here doesn't mean a crime, like killing is a crime. No. Crime means criminology. So, non-count nouns are nouns that I cannot count. I can't count. Like water, crime, traffic, parking. Non-count nouns plus a singular verb. I say Singular verb ก็คือ traffic is or traffic are. is นะครับ Parking is or are. Water is or are. Pollution, noise is or are. After non-count noun, we have a singular verb, is. Traffic is. Parking is. Water is. Noise is. Pollution is. Pollution. Is there much? Is there much? noise Plus non-count noun. Is there much noise in your neighborhood? Is there much noise in the street? Is there much noise in Cairo? Yes, there is a lot. Yes, there is a little. No, there isn't much. No, there isn't any. No, there is none. Question, much. Answer, a lot. Little, not much. Not any. None. The rule, is there much plus non-count noun? Answer, yes, there is a lot. Yes, there is a little. No, there isn't much. No, there isn't any. No, there is none. Much, question, answer, a lot, a little, not much, not any, none. How much? How much plus non-count noun. How much noise is there? There is a lot of noise. How much plus non-count noun? มีเสียงรบ is กวน there? มากไหม There is a lot. There is a little. You can say a lot, too much, a little, leader นิดหน่อย small amount. How much? How much noise is there? There's a lot of noise. a lot of How noise much plus a lot of non-count noise noun is there? There is a lot, there is a little. Take care. There is difference between how much does it cost. This is to ask about the price. But here, say, how much noise, how much pollution, how much traffic is there, traffic pollution how much does it cost, what's how the much price. does it cost Many. ราคาเท่าไหร่ Now it's time to look at the quantifiers and the non-count Quantifier. nouns and the count nouns Pariman. together. Let's look at the non-count nouns first. When we ask the question about the quantity or the amount of a non-count Today, noun, much, for example, many. crime, we use the quantifier much. much How much is asking about the quantity of the non-count noun crime. How much crime is there? Notice I use the singular form of is there because crime is a non-count noun. So, only use much for the non-count noun in the question. When we answer the question, we use the singular form there is and the quantifier. For example, there is a lot of ปริมาณ crime, or there is a little crime, there is not Not much much. crime, there isn't any crime,
But be careful with none. There is When none. we use none, we do not use the noun. For example, how much crime is there? There is none none. ไม่มี We do น็อต not use the noun, only the quantifier none. เท่ากับศูนย์ Very good. Now time for the count nouns. In the question, when we want to know the quantity or the amount of a count noun, for example, parks, we use the quantifier many. How many parks are there? Notice the plural form because parks is plural. Only use many for the question when you're asking about the quantity of a Parks count ที่จอดรถ noun. นะครับ When we answer the question, again, we use the plural form there are and the quantifiers. For example, how many parks are there? There are a lot of parks. Or there are a few parks. สองสาม There are not many parks. Not many. There aren't ไม่มาก any parks. And ไม่ค่อยมี again, เลย be careful with none ไม่มี because เลย when we use none, we do not use the noun. We only use the quantifier. How many parks are there? There are none. So, to review, when we ask the question about a non-count noun, for example, crime, we use how much. How much we only use for non-count nouns. When we ask the question about quantity for a count noun, for example, parks, we use how many. How many is only for the count nouns. The other quantifiers, for example, a lot of, not any, none, and none, we can use both for non-count nouns and count nouns. The other quantifiers that are specific are a little and not much are only for non-count nouns. A few and not many are only for the count nouns. Very good. อันนี้จะเป็น Now, เอ่อ A. Write answer to assignment these ที่จะให้ questions ทำนะครับ about your neighborhood. Then practice with a partner. We have here different questions. You have different answers, many answers. Let's answer the questions. 1. Are there many apartment buildings? Yes. Yes, there are a lot. Yes, there are many. No, there aren't many. No, there aren't any. No, there are none. Number 2. อันนี้ How จะ much traffic ข้าม is ไป there? นะครับ เพราะว่า There is a การ lot. ทำตรงนี้ There is a little. นะครับ There is เราก็ไปทบ none. ทวนนะครับ There isn't much. There isn't any. Question number 3. How many dance clubs are there? There isn't much. No, there is lot. Is there much crime in your neighborhood? Yes, there is. Is there much crime in your neighborhood? Yes, there's a lot. Yes, there's a little. Parks. Parks? Like อัน Green นี้ให้ Park. แต่งประโยคคำถามนะครับ ข้อ A A very big ให้ garden ตอบ for คำถาม public to ข้อ have B fun. ให้แต่งประโยคคำถาม โอเคนะครับ สอง Are there many A กับ parks B นะ around here? อันนี้เป็น Yes, there are. assignment นะครับ assignment Great park. So I should say there's a great park across the street. Someone who is living in a room who shares the rent, to share the rent. So every month, if the rent is $1,000, you pay $500 and your roommate pays $500. Roommate needed to share large 3-bedroom apt apartment in nice neighborhood. Great park across the street. Only $440 a month. Parking available. Call Sherry or Jan at 352-555-8381. In this ad, S คือโฆษณานะครับ โฆษณา Great Park
So I should say there is a great park across the street. A nice neighborhood. It's a nice neighborhood. Please call Sherry or Jane at blah blah blah. You will pay only $440 a month. Parking is available. So there isn't verb to be, there isn't a or an. So in advertisement, we remove a, an, verb to be, and write in abbreviation. Like telephone, abbreviation tel, คือ tel. คำย่อนะครับคำย่อ Apt apartment. Why? For not paying a lot of money in writing the advertisement. เห็นไหม apt จุดนะคำย่อ abbreviation คำย่อ The world in one neighborhood. The world in one neighborhood. Neighborhood district. Scan the article, then check through the countries that are not mentioned. Brazil, China, Greece, India, Spain, Sudan, Uruguay, Vietnam. Now let's start to look at the picture. Here, what do you see? Fish and chips. This is a restaurant. Different shops, different stores. People. They are on the sidewalks. The sidewalk pavement. sidewalk ก็คือฟุตบาทนะครับฟุตบาท Where is this place? Toronto. Kensington Market. College Street. นะครับ So this area is called Kensington. What about it? The sidewalks are crowded with people chatting in Cantonese. The sidewalks, the pavements are crowded with people, are full of people, chatting, speaking in Cantonese. An Indian man sells spices from his corner shop. An Indian man sells spices from a shop in the corner. Brazilian music plays loudly from a cafe. So the music is Brazilian. With China, India, Brazil. So where are they? Are they in China, India, Brazil? No, it's Kensington. It's Kensington Market, a neighborhood in Toronto, Canada. So this place in Canada, in Toronto. Kensington Market was once an Eastern European and Italian neighborhood. This district, this area, was Italian and European. But the area changed along with its residents, inhabitants, people who live in. First came the Portuguese. So the people from Portugal came. Then East Asians, people from Asia, countries such as China, Japan, Korea. Then people from Iran, Vietnam, Sudan, Brazil, the Caribbean, and the Middle East. The Middle East, countries such as Saudi Arabia, Egypt, Kuwait, Iraq. Let's ask some questions about this paragraph.
Which language do the people speak on the sidewalks? They were chatting in Cantonese. What does the Indian man sell? He sells spices from his corner shop. What kind of music? What kind of music is played in a cafe? Brazilian music. Where is this area? It's a neighborhood in Toronto, Canada. Who is living in this area now? Different nationalities. People from Portugal, Portuguese, East Asia, Iran, Vietnam, Sudan, Brazil, the Caribbean, and the Middle East. Paragraph 2. Today, the neighborhood is truly multicultural. Today, the neighborhood, the area, the district is truly multicultural. Multicultural, different cultures. Different cultures, different nationalities. It's cosmopolitan area. A cosmopolitan area having different cultures and nationalities. You can hear more than 100 languages on its streets. New residents bring many new traditions, customs, habits. What's really cool about Kensington? What's good, what's wonderful about this area is that as soon as you're in it, you feel as though you're not in Toronto anymore. Just you got inside this area and you're not in Toronto. You're not in Canada. Says one resident. Says one resident. I think what makes Kensington Market unique, rare, unusual ไม่ใครจะ is that it's always ไม่ changing, ใครจะ says another. It's not stable. There is a change every day. not stable ไม่แน่นอน not stable What is the neighborhood like? It's multicultural. How many languages are spoken there? More than 100. อันนี้ให้ข้อ1กับข้อ2นี่ให้ตั้งคำถามแล้วตอบนะครับ ตั้งคำถามแล้วตอบ ให้ฟังว่าเขาถามว่าอะไร แล้วก็เขาก็ตอบนะในนี้เขาตอบ แต่แล้วให้เขียนออกมานะครับ ในประโยคคำถามนั้นถ้าไม่เข้าใจก็พอสไว้แล้วก็ฟังนะครับ อันนี้คือแบบฝึกหัดนี้นะครับ อันนี้เป็น assignment นะครับ ข้อ1กับข้อ2นะครับต่อไป Size and for every budget. Apartments, flats. There are flats of every size. Big flats, small flats, and for every budget. Budget, finance. อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้อ3 With high ข้อ prices. 3ถามเหมือนกัน Why a lot of people like to live in this area. ข้อ3 The neighborhoods with almost every type of cuisine. What does this neighborhood represent? It represents the heart of Toronto. Read the article, then write the number of each paragraph next to its main idea. The residents and their traditions make Kensington Market a multicultural neighborhood. So this is paragraph number. Paragraph number 2. มันจะมีอยู่3พารากราฟให้บอกว่า People from all over the world live in Kensington Market. ให้บอก1หรือ2ห This รือ is paragraph number 3 1. ที่ The เราตาม neighborhood มา has many good ครับ characteristics. อันนี้ข้อ A นะ Paragraph number 3. To answer this question, you should read the first sentence in each paragraph because it has the main idea. B. Check through the things you can find in Kensington Market. So what can you find in this area?
inexpensive ให้ข้อ stores, B ให้เช็คสิ่ง big apartments, ต่างๆที่เราอ่านมานะได้เราฟังมา แล้วก็ว่ามีอยู่ในตลาดนี้คินซิงตันนะครับตลาดคินซิงตันมีอะไรบ้างนะครับให้เช็ค great markets, good restaurants, many different cultures, good public transportation. Do you know of a neighborhood that's similar to Kansas Market? Describe it. This is going to be a homework. You should write about a neighborhood that you know. And this อันเนี้ยอันข้อสุดท้ายให้อธิบายไม่ต้องทำนะครับให้อธิบายเพื่อนบ้านว่ามีเหมือนตลาดเคนซิงตันไหมนะครับไม่ต้องอธิบายข้อ 4 ไม่ต้องทำนะครับ private. Thanks for watching. That's the end of unit number 8, and now let's have the vocab. Seven. Bark. Makes a loud noise like a dog. อันนี้ Yard. ให้ study Space around คำศัพ the ท์เหล่า house. นี้ให้ study ด้วยตัวเอง Garbage. นะครับ study ด้วยตัวเองนะครับ Whiffs. Trash. Little. แล้วก็ Flat. โครงสร้างของประโยค Note. ต่าง In ad,นะครับ in advertisement, articles such as a, and, สำหรับ and the, and ๆ the, บทนี้ verb ใน be พาร์ท 2 are ก็มี usually แค่ not นี้ included. ใครสงสัยอะไร Exercise มีไหม 12 ครับ มีสงสัยอะไรไหมครับ ให้ยกมือขึ้นนะครับ ยกมือThis is the passage. Sidewalks. Sidewalks, American. British. Walks. Sidewalks. Sidewalks, pavements. Pavements or pav. คิมนี่ทำไมมาช้าจังนะคิมนี่ฮะคิมเช็คชื่อยังคิมไม่เคยเช็คชื่อเลยเอาไปเช็คชื่อด้วยนะคิมนะครับใครมีปัญหาอะไรไหมโอเคมีปัญหายกมือขึ้นนะครับไม่มีใครยกมือเลยนะได้ยินเสียงอยู่เนาะคิมได้ยินเสียงไหมครับเนี่ยเป็นยังไงได้ยินเสียงเนาะทุกคนใครสงสัยอะไรไม่มีคำถามไหม Do you have any question มีคำถามไหมไม่มีค่ะไม่มีใครที่มาที่หลังอย่าลืมนะครับให้เช็คชื่อด้วยแล้วก็แต่ละวันจะต้องเช็คชื่อนะครับแล้วก็ไปศึกษาที่หลังที่ครูอัดไว้นะหลายคนที่ไม่ได้เข้ามาก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอันนี้อย่าลืมว่าไปดาวน์โหลด Student Book กับ Workbook มาไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำวันพรุ่งนี้ต้องเข้ามา study ด้วยตัวเองนะครูจะไม่ได้มาพูดที่นี่โอเคไม่มีใครสงสัยแล้วเนาะค่ะครับวันนี้ครู stop record